Bonjour bei Miersch TV. Den 9 Mee war jo den Europadag a wou kéint deen besser gefeiert ginn wéi an enger europäescher, enger internationaler Schoul. An esou eng Schoul huet Miersch jo zanter der leschter Rentrée. D'EIMAB, d'École Internationale Mersch an Beffort, hat fir hir Schüler en groussen Europarallye am Mierscher Park organiséiert. Europa spilleresch nach besser kenneléieren an natierlech Spaass derbäi hunn, dat war d'Zil vun dësem Dag bei super Wieder. An natierlech waren och déi rezent integréiert ukrainesch Schüler mat hire Proffen derbäi. Bei herrlechem Wieder huet d'Ecole Internationale am Beffort, déi nei Mierscher Schoul, e Rallye organiséiert am Park fir den Europadag ze feieren. Scho bal traditionell, well et ass fir d'zweet. An dëst Joer ass och erëm en Deel am Park mat flotte Stänn, wou eis Schüler e bëssen d'Länner an d'Coutume vun de Länner solle kenneléieren, op eng spilleresch Aart a Weis. An duerno kommen se nach eng Kéier bei eis op de Site vun der Schoul, wou mer dann ee risege Picknick organiséiert hunn, wou d'Klassen dann all zesummen iessen. Elo hu mer vum September un si mer offiziell eng international Schoul. Si ass am September elo 21 opgaangen an elo ass dat hei deen éischte Rallye am Kontext vun dem vun eiser Schoul, déi wierklech, wou mir eng onofhängeg Schoul sinn. An dofir ass dat deen éischte richtegen Europarallye vun der EIMAP. A well mir eng agréiert Europaschoul sinn, ass dat natierlech an eise Programmer. A mir sollen och Europa sichtbar maachen. Duerch eis ganz international Schülerschaft si mir och einfach ganz séier europäesch. Dat héiert een op de Gäng mat ganz ville Sproochen. Elo hu mer och nach ganz vill Ukrainer, déi mer an eiser Schoul integréiert hunn, déi och Deel dervu maachen. Dat heescht, mir sinn net méi just EU, mee mir sinn och elo e ganze Kontinent Europa. An ech menge schonn, datt déi déi Mierscher Schoul eng ganz europäesch Schoul wäert ginn, och wa Miersch méi grouss gëtt, wann den Agrozenter-Site derbäi kënnt, meng ech, passt déi Schoul an deen europäeschen Esprit ganz gutt hei an d'Gemeng. Mir sinn hei elo de finnesche Stand an hunn esou fir all Länner esou e Stand gemaach an da gëtt och e bësselchen esou Am Spill Informatiounen iwwer d'Land, iwwer d'Sprooch, wéi ee Moien an Äddi seet, wou d'Länner iwwerhaapt leien, wat Spezielles do ass, wien zum Beispill wéi e Land elo d'Europa, den Europarot féiert, etc. Mir hunn eis do misste e bëssen upassen. Et hat keen dermat gerechent. Jidderee wier frou, wann et net wier. Mee ech mengen, eis Direktioun, de Ministère, jiddereen, deen zesummegeschafft huet, huet dat ganz gutt hikritt. Mir hunn eng Partie nei Enseignanten engagéiert, déi zum Deel eben och Russesch oder Ukrainesch kënnen. Mir hunn Dolmetscheren och bei deene Klasse, Leit, déi sech benevol do engagéiert hunn. An dat fonctionnéiert relativ gutt. Déi Kanner si meng ech ganz frou hei ze sinn. An an de leschte Wochen hu mer eben och ugefaangen, Klassen ze mëschen, Projeten zesummen ze maachen, sech kennenzeléieren, Gesellschaftsspiller ze spillen. Do ass ëmmer e bëssen Sproochbarrière, mee do adaptéiere mer eis mat eisem Englesch, si mat hirem Englesch an da verstinn awer d'Kanner verstinn sech op alle Fall. decidéiert, wéi mer d'Klassen, wéi mer gesot kruten, mir géifen déi Klassen ophuelen, hu mer direkt gesot, mir integréiere se mat an de Rallye. Et ass och grad elo zoufälleg eng Ekipp vun hinnen hei ukomm an dat gëtt deene Kanner och e bëssen Ofwiesslung an e bësselchen, datt se e bësse kënnen ofschalten an e wéineg sech fannen hei an och e bëssen sech erëmfannen hei zu Miersch an och an hirer, an hirem Gebai, datt se déi aner Enseignanten gesinn, datt se déi aner Schüler begéinen an engem entspaanten, méi glécklechen, wann ee sou ka soen, Kontext. A wéi der op de Biller gesinn hutt, waren och eng Partie vun de Gemengeresponsabelen um Site vun der AIMAP, an dat aus guddem Grond. Déi international Schoul zu Miersch krut nämlech de Fair Trade Label offiziell iwwerreecht, an dat no knapp engem Joer wou dës Schoul elo besteet. De Fair Trade Label huet d'AIMAP sech mat e puer konkreten Aktioune verdéngt. Eng Fairtrade-Schoul gëtt et awer net einfach sou an dat mécht een och net eleng. Do brauch een d'Ënnerstëtzung vun der ganzer Schoul, vu jidderengem deen hei schafft, Erwuesse wéi Schüler. Well all Taass faire Kaffi, fairen Téi oder faire Jus deen der drénkt, domat ënnerstëtzt dir d'Produzenten an d'Aarbechter vun dëse Produkter an déi kréien dann e bësse méi faire Loun. Mir hu lo e ganz neie Message, deen der do hannert de Schüler gesitt. Eist Zil ass et wierklech, dass Fair Trade, Fair is the new trade, wéi et och um Roll-up steet. Dat heescht, d'Zil ass, dass Fair Trade ganz normal gëtt an dass dat net méi als Alternativ gesi gëtt, mee dass dat iwwerall ze fannen ass an dass jiddwereen de Label kennt an och weess, wat dat heescht. Dofir brauche mer awer och Hëllef, well mir sinn eng kleng Ekipp an de Programm Fairtrade School ass eng ganz, ganz grouss Hëllef, well all Schüler an all Enseignant, dee sech do engagéiert, hëlleft an ass och e Multiplikator. Et gëtt keng Ursaach méi fir där Produite keng ze kafen. An do steet elo Fair is the new trade. Eigentlech wär et am beschten, et bräichte keng esou Certificaten méi verdeelt ze ginn, an et bräicht een net méi vu Fairtrade ze schwätzen, mä dat wär normal. Am Fong misst Fairtrade misst den New Normal sinn oder den New Cool oder wat och ëmmer. An ech mengen, mir hunn hei an der Schoul gutt domat ugefaangen a mussen natierlech elo den Niveau do halen. Eng ganz engagéiert nei Schoul also zu Miersch an elo och eng zertifizéiert Fairtrade-Schoul. Eisen nächste Sujet huet net direkt eppes mat der Schoul ze dinn, an awer, mir schwätzen iwwert déi Mierscher Gare, wou jo ënnert anerem och vill Schüler all Dag zirkuléieren an do de Bus oder den Zuch huelen. An si an jiddereen, deen mol an de leschte Wochen do passéiert ass, huet gesinn, dass hei vill geschafft gëtt. Mee wat dann eigentlech a wéi laang dauert dee Schantjen nach? Ma da froe mer am beschten déi Responsabel vun der Bunn. Ma hei zu Miersch gëtt e Pôle d'échange gebaut, sou wéi mer et scho méi elo am Moment a Lëtzebuerg am gaange sinn, notamment Ettelbréck an Houwald, och um Pont Rouge. Dat heescht, d'Zil ass eben ze vermeiden, datt d'Autosfuerer alleguerten an d'Stad bis erafueren, mee se sollen hei ofgefaange ginn, fir datt se kënnen hei den Zuch huelen, fir dann eben an d'Stad ze fueren. A fir dat dann den Ëmstig méi einfach ze maachen, ass eben eng Busgare elo gebaut ginn. Mir sinn am gaangen, jo och e Park, Park and Ride ze bauen. Mir sinn am gaangen, XM-Boxen ze bauen, datt d'Leit och mam Vëlo kënnen heihinner kommen, fir dann eben confortabel op den Zuch ëmzesteigen an domadder dann an d'Stad eranzefueren. Dat heescht, d'Zil ass, eng multimodal Plattform hei ze kreéieren. Majo, also mir hu riicht ugefaange mat den Aarbechten am Abrëll 2019. Do hu mer ugefaangen, dee Supermarché ofzerappen, dee vis-à-vis vun der Autosgarage ass. Dat huet misste Plaz maachen, fir datt mer konnten ufänken, d'Busgare ze bauen. Well d'Busgare war den éischten Deel vun dësem Projet an déi ass am Dezember 2019 ass déi a Betrib gaangen. Dat war déi éischt Etapp, den éischten Ofschlosspunkt vun dësem Projet. D'Zil ass jo, méi Leit op Miersch op d'Gare ze kommen, ze kréien. Et sinn der jo ëmmer méi, déi heihinner kommen an dowéinster muss natierlech och d'Infrastruktur ugepasst ginn. Dat heescht, mir maachen d'Quaie méi laang, maachen d'Quaier méi breet. Dat bréngt eben och dann de Virdeel mat sech, dass se méi laang Zich kënnen hei fueren, well d'Zich jo scho relativ voll ëmmer elo moies sinn, muss mer deem e bëssi entgéintwierken. Et si jo och ëmmer Et si och elo nei Zich am Kaf fir méi, also méi laang Zich am Kaf fir kënnen heihinner ze kommen op Lëtzebuerg. An dann ass et ebe elo esou, mir hu elo ee Gleis a Betrib geholl d'lescht Joer am August op enger Quai-Kant. Elo kënnt dat zweet Gleis dobäi, dat am August a Betrib geet. An déi lescht, dat lescht Gleis am leschte Quai, wou mir elo grad hei stinn, dat geet dann d'nächst Joer am Juli geet dat a Betrib. Dat heescht, gëtt alles elo méi performant gestallt, fir der Demande bëssi gerecht ze ginn. Dofir gëtt jo och en neie Souterrain elo gebaut. fir och kënnen Connectioun ze maache vum alen Zentrum vu Miersch mat deem neie Quartier, deen an den nächste Joer jo do entwéckelt gëtt, soudass eben der Demande ka gerecht ginn, dass vill méi Leit hei den Zuch huele fir eben dann an d'Stad oder soss enzwousch hinzefueren. Also mir wäerte elo, do gesitt Der et jo schonn op deem dote Quai, Mir wäerten elo sämtlech Quaien wäerten och elo iwwerdaach gi mat enger Marquise. Och d'Busgare si mer och elo amgaangen d'Marquise ze bauen. Dat gëtt och dëst Joer nach am Summer fäerdeg. An esou hu mer dann och alles iwwerdaacht, fir dass de Client eben och wiedergeschützt, soen ech emol, hei kann den Zuch huelen. Also mir hunn och alles, gëtt och alles PMR, dat heescht Personnes à mobilité réduite konform gebaut. Dat heescht mir hu jo, mir sinn amgaangen 3 Lifter ze bauen, mer sinn amgaangen Rampen ze bauen. Dat ass alles gemaach, fir dass een och eben, also déi Leit mat ageschränkter Mobilitéit, dass se eben och confortabel a sécher op de Quai kënne kommen, fir dann den Zuch ze huelen. Also fir dass d'Leit eben och hei kënnen confortabel ëmsteigen, ass wéi gesot déi Busgare jo scho gebaut ginn, dass ee mam Bus kann heihinner kommen. Et ginn nach x Vëlosplaze ginn nach dobäi gebaut an eben och d'Parkhaus mat 408 Parkplazen, wat mer och nach dëst Joer wäerten a Betrib huelen. D'Gebai, d'Gasgebai, d'Bâtiment voyageurs, wéi mir et nennen, do si Renovatiounsaarbechte geplangt. Dat heescht, och dat Gebai gëtt elo komplett renovéiert, vum Keller bis erop op de Späicher. An dann ass eben elo virgesinn, dass op de Rez-de-chaussée do soll esou eng Aart Shared Space kommen tëschent Eisebunner, dat heescht de Chef de surveillance, dass deen ëmmer op der Plaz ass, dass och eng Salle d'attente gëtt do dra gemaach an et gëtt och e Commerce dran, ass virgesi gewiescht. An dat do ass elo virgesinn, dat uganks nächst Joer ze starten, dee Projet, d'Renovatioun vum Bâtiment Voyageurs. Also de ganze Projet Gare Miersch selwer mat de Quaien ass elo virgesinn am Summer d'nächst Joer fäerdeg ze ginn, am Summer 23. D'Parkhaus geet am Dezember dëst Joer a Betrib. An domadder ass da schonn bal Endstatioun fir haut vu Miersch TV. Eng Haltestell hu mer awer nach, an zwar den Agenda. De Bieschbecher Atelier vun der Blannevereenegung invitéiert op de Maart, Freides den zéngte Juni an duerno dann och all Freideg bis den néngte September. Dir fannt do frëscht saisonaalt Geméis, Saachen aus hirer Kichen an och nach Dekoratiounen aus Keramik an Holz. An um éischte Maart Fannt der bestëmmt och den flotten passende Kaddo fir Mammendag, zum Beispill een Bouquet Blummen. An dat war et dann elo definitiv fir Miersch TV vum 31. Mee. Mir gesinn eis den 15. Juni erëm an da si mer sportlech ënnerwee. Bis dohinner bleift gesond a monter, Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.